Jompu jalawo mela kotorunga ni thangi tongo 16 tarik kana abono joto lokorok no khayei naifinaini bagui o bani thaika melawo Gloria salni noruk sabui 200 noruk sabui mela kaisi kotor khlainani thangi tongo chompui hati program wahyo like kotor pe tu khayei joto no salam ngajak jompu jala ayo wahyo jompu yo norok mela naimanai mela kana 16 tarik Mongolbar ongnani thangi tongo kana 16 tarik Mongolbar ongnani thangi tongo jotono stol dogan rok tanglaimani nugjagui tongo wahino stol dogan rok jotono tanglaijak
Norokno khana update phunuknayoroni tamo bobo hai परिस्थिति बाहायके tipra sarokni amchayaw bobo haike melarok khlaijak. Norokno khana update phunuknai norok chayawi naitongdi chiniha newso norok khana salni no bobo haike jompui hati girls school playground no tamke mela khlaijaknai tipra sarokni. Goria terno riksawi obo haike mela phunuknani thangi tongo jompui amchayaw. Joto lokorokno khayui joto no melao phainai phinyani bagui joto kumutini wngui joto no adongrok kobok jagui tongo o channel ni madhumi bisingtwi. Wairi bisi kwrwng no obo haike jompui hati o obo hai o goria terno rwksawi obo haike no mela khlaimani bisi brum no nukjagui tongo. Joto bani stall swlamnani bagui joto no khatungui khlaijak obo haike no khana bisi kwrwng no rwksawi obo haike jompui playground no obo haike bani khaikoba mela tipra sarokni obo haike khlaimani joto obo haino bisi kwrwng rwksawi obo haino goria babo goria phaimani sal buiso abono palai no obo haike bisi kwrwng no obo haike bani khaikoba mela khlaijagui tongo jompui girls school ni playground no. Joto lokorokno no phaiui o melao phainai phinyani bagui kobok jago abo hai tongthok mela swnamani bisingtwi.